Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuj muaj me ntsis sij hawm thiab peb kuj tsis tau khiav lwm ces kuv yuav los qhia me ntsis lab npauv tsheb rau nej cov aib noob txhua leej txhua tus na. Qhia rau thiaj li cov tsis tau paub yom, cov li twb paub lawm los thov zam lub txim thiab. No yog qhia rau cov tsis tau paub xwb na. No yog lab npauv tsheb Hoo Vauj na, Hoo Vauj lub ntshiab na. Lub kub mas nws tus cua no nws su su rau puag saum no puv nkaus no na, no yog lub ntshiab. Hnub no kuj los los nag thiab yom, ces peb kuj tsis tau ua lwm thiab na. No xwb na, lab npauv tsheb na. Nej ib txhia kuj paub lawm ib txhia kuj tsis tau paub thiab na. Kuv los neb nam txog me ntsis cov xab vib tim no yom. Lub no ces yog lub xab vib tso es na lub no na. Lub tsheb kuv tsav no lub pob pawj es tsis zoo lawm yom. Lub pob pawj es ces nyob no ne tsis zoo lawm ces lawv coj los dav no rau xwb. Lub no yog lub qhov muag teeb loj na. Taws no yog qhov muag teeb loj. Lub no kuj yog qhov muag teeb siab qhov muag teeb qis. Lub no kuj yog qhov muag teeb siab qhov muag teeb qis. Lub no yog fais tas li na. Lub no nej cov tsav tsav tsheb me nej paub lawm, lub no yog kes na. Pawj no ces nej los nyem lub kes loj no ces nws thiaj nrov muaj ceem na. Lub no yog lub tsa dab na, lub no lub xav khas lub tsa dab na. Ob lub no yog ob lub xav pooj yom, ob lub no ob lub xav pooj. Thaum kev nplua nplua los yog dai log ces nej xav pooj ob lub no tsuj qhaj ces niam lub no yog lub sab log sab laug, lub no yog lub sab log sab xis, lub no yog lub kab tub ca na. Yog li ntawd kuv los qhia txog ntawm vib thim tsa dab na. Lej ces nws muaj txog 10 lej no xwb. Vib thim tsa dab ces ntawm no na, no yog, no yuav muaj tus tes tsa dab no na. Nej los tsuj qhaj na yom, nej los tsuj qhaj ces nej pawj kiag pob no na. Nej pawj kiag lub no ces nej tso qhaj na, tso qhaj kiag ces nej mus qhau tus tes no na yom. Ib txhia tsheb mas lawv kuj muab dav rau, ib txhia dav rau saud ces nej tso qhaj ces nej cia rub kiag no rau saud, yog dab tsis nce ces nej thawb kiag no rau hauv ces dab yeej kawg nce xwb ces lees me ntsis pab ces ntsia tom daim iav tom no yom, ntsia tom daim iav tom no ces lub dab tsa kiag ces nej lees me ntsis pab xwb na. Vib thim tsa dab ces li ntawd xwb yom, ho vib thim qhaub lej ces zoo nkaus li tsheb Hyundai xwb na, kias rau peb qhov kias thiab xwb yom. Lej ib nej yuav nkag lej ib ces thawb los npuab nkaus nej no, thawb no rau pem ces yog lej ib, rub nram no ces yog lej thuam yom. Lej ob ces yog rub ncaj no nram no, thawb ncaj pem ces yog lej peb, lej plaub ces thawb ti nkaus tid rub nram no lej plaub thawb pem lej tsib yom. Ces nws muaj tus qib no na, muaj tus qib no qhau rau hais ces nej los nkag rau lej ib ces yog lej rau lawm, nkag lej ob ces yog lej xya, nkag lej peb lej yim, nkag lej plaub lej cuaj, nkag lej tsib lej 10 xwb yom. Li no xwb yom, nws yooj yooj yim li no. No yog tus npej mws na, txo npej mws na, npej mws thaum nej rau lej nej pais ces nej txo kiag no xwb yom, rub kiag no xwb na. Hauv no yog ob tug koj ces kheem no na, no ces yog tus kheem khav leej na, kheem khav leej no yog cua, tom no yog qhov huab na. Los rau ntawm lub koov tawj no nws kuj tuag yom, nws tsis zoo no yog cov leb mais nws kuj nyob rau ntawm no. No ces yog kheem qhov vais na, no yog roj, tom no yog kheem mob fais na, tus no kheem mob fais. Xws li nws kuj muaj li no xwb yom. Yog cov tsheb tseem zoo ces es ces nej yuav tso ces es ces es txias es sov nyob ntawm no xwb, yooj yim no xwb yom. Leej twg ho saib tsis nkag siab no los ho sau ntawv comment tuaj kuv mam li qhia ntxiv os. Ntawm no na, tsheb ces muaj ntau ntau kawg nkaus, Hoo Vauj tshiab, Hoo Vauj qub, Tooj Fooj, Xaiv Mes, ntau ntau cuag tsis ntau ntau lub npaum li xav na. Ntawm chaw peb ua hauj lwm no, leej twg ho xav ua lwm no los ho tiv tauj tuaj, peb nyob ua ke tuaj mam sib qhia ne. Tsheb ces ntau ntau li no xwb. Li ntawd kuv los qhia ua dog dig no rau nej sawv daws tau saib kawm, ib txhia kuj paub los ib txhia kuj tsis tau paub thiab. Yog leej twg tsis tau nkag siab qhov twg no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj kuv mam li ho neb nam ho qhia ntxiv na.